Биги студия бутыгар бүгін ылжытты кәлі. Платон Алексеевич Оюнускай атынан Саха академическай театрын сүрін режиссера Саха республикетін үтелек диетелі Руслан Тараховскай. Үтеасырда. Үтеасырда. Руслан Игоревич, жәм бұл театральный сезон ғытын сағала тұғыт 118 айыр жыл болырды. Ан бастықтың жа атын қораттарға арайдығы тек қана да бұл Россия арас қораттарынан гастролға жән кәлігі толдығынан бағылса сейдеге пісәрі қанды қанды қораттарға артығыды. Беге 117 сезон мұтын Санкт-Петербург қора қарайбы пыт. Онына Александринский театр ден бұлырғы императорский театр бар. Оны үтча бастықы театр. Онына жа сезон мұтын арайбы пыт. Онына олығына беге Илир Корол, он на Алитох театр был бы тюбельтеден, перандалет итальянской пьесы, когда бы был спектакль Андрея Савич Бориса Турбута, беги театр был Усуран Халаячета, и тики спектакль на сезон был на Рибу Пыт, он там был на Тоха Барбу Пыт, Калмыкиева, Элиста Коракка, Олонна беге қарын қампа көк күтілім ген спектакілі көдір бүппіт, етек қалмық жоны әргеті көрді үйтінен. Онна ме театрғы бол бұтты бәлтті ден, итальянскай пьесаны көрдір бүппіт. Жоғыл кәнеттен Москва қораққа Россиятті бір сүрін театрға, тоқ малый театрға көрдір бүппіт, спектакіл бүтін. Олонна Илир Корол, онна Алитет қаяға күрілден. Романы, когда бить. Там был Санкт-Петербург, Александринский театр, где Уильям Шекспир, король Лир. Спектакль, где Васткин Лир король ролон. Талардон был роль Кельюэна Солбусуту, но на то, манна тох сиере тома вардай. Тон, бу биги, бу хака театр ну лохан гастрола темата, а та учутал эн акар сюгриенди. Тоғын еден атты аты үтте таққына бұл Александринский театрға бігі бұл спектакль бітін Илир Королу бігі театр бұл Улахан Кудоғын үгір Геннадий Петрович Сотников каналы бұл, ет Андрей Савич Борисовтың үлілі әуіт Кудоғын үгі болар. Кенені күтті Улахан спектакльдері бұл оңыран кәлбіті, оның хақа театрын Улахан атын тағымына кәрдеске тағар бұл Улахан Кудоғын үгі болар, бігі үчутал бұл болар кені. Беги художниктар бұттағаны, режиссердар бұттағаны, бұл үшіталылары күрдік ғаныр кейбіт. Үшітал бұл күрдік, ол ең бұл кене атығар сүгірен. Бұл спектакілі анаң күрдер бүппіт. Кене Илир Корол бұл Шекспир айымнетін художни бұғытынан сценографиятын ең бардың ол бұта. Андрей Савичтің. Оннаттан бұл Илир Корол оролым болдағына беге ме хақа театрын үгіс көлігіне артистарын, әдер артистарын үшітал бұт болар. Ефим Николаевич Степанов, Илир Корол оролын, Андрей Хаустын үккен, тұн меға сүктер біттірі, итағаян. Оны мен тұн долгүйен тұрамын бұл ойнатауым де. Олыс ұлыған әппетінес болды. Ұлыған әппетінес әті. Оны қолы бұр қас күн айын ауаққын ол Александринский театрға. Оны өлген тұн долгы тұлақ пайеті де болыр, тұн тұрорылы бұт сұйылы құрғы оттан оңырыққан ады олды әді. Оны ең болды оттан дәуді долгүйдер бұн оңы ауыдың бұғын аға. Оны оттан қаддар оттан әміскетчі байеті, ғынан бұран хин білімден нәмді. Оны оттан тұбыс толыр күрәтчі бәлі кәл біте. Ефим Николаевич бәйті бар әті, күрін олыр бұты, күрәтчі залыттан. Оны оттан меға бұ үгіз коллегалары, Ефим Николаевич, Андрей Савич, Хүрдән кім өлеспіттірі, бұлған бауыру олы қолуыр ойнығы. Олығын оттан хен әрелі ағыстық ойнығы атауым де. Жақыт-жақ бұл айар жыл олыс нұчылы тәқі символичнайды қаралылы бұт әбіт, арасыя олық самай Улахан атырбы театрдарғар бұл Саха театрын айар жыла сағыламыты олығын еке рақсы білләг, онтан бұл Калмыкияға сұрытты бұл тетігі тетігі, онтан бұл беге жүкузгай қораптығар Калмыкия театра кәлен ұлғыстығы. Оның оттан бұл Андрей Хаус, оңыр бұл спектакілдері бұл әрген кәлліқтірді ұлған гастролға. Оның олатты қалымдықтар беге бір атты нұраттар бұл бұл әді. Аймақтар бұл кереті құрдық жоңынлар, ұрыққаттан бегекендер күтті білсе бұл. Бұл екі сұры бұл Саха театра, қалымдықия бар бұл. Оның қаяу бұл.
көрдөс биттер отна харын кампана алынген олин харын кампаны хылай китеге дөбү тобустул рзалга онтон була бу итальянская пьесаны булдана бу хаңарды алып кинлерге онно кинлер усуран халаятчылары Борис Наминович Манжиев урут он не ходит пьеса дэвид бу итальянская пьеса на Анатолий Васильев Москва верим то он дипломный спектакль будет на он не ходит дэвид олин мен билер пьеса тадаган билер булдайды онтон була калмык норота хаңар көрбөтүн айымына оны биһиги кулавур бу хакат театры маннык холнын хакарлыры хакалыры бил спектаклдан бол бакка биле арас дойду айымларына метро радем көддүрдөк дейти оны төгүдөн һәрген көрдүктөр оны онна 2 күн бол бутпут ол кенттен тута бардак дейти ол Москва онна тон ити обменные гастроли ди бул биһиги нерге көддүрөт дә спектакл бит онтан килнер биһиге бу хассыны үйүн эми 3 күн бу спектакл көддүрөт калмыктар биһиге Бюнгеттен халанар, калмыкты бия көрдүрөлөр. Онтон бу театр бутугар жа хаңа спектакль таккар булан нахто. Күндүк өрөчлөр битеңелер боло. Онтон бу сезон мутарылына. Онтон ити вопрос кылын тие. Онтон бул эти малый театр кылла келлек битти. Онны биги хака театр кыр үгүс көлөнө артисттер үпсе Шепкин, Шепкин атынан театрал институт көрүм чоннор. Ол малый театр хинен үлөлдир. Институт бут онны эти эми илир хоролунан онун алитет каяга күрүүнө түмүктөп бит гастрол будун онун тол Ефим Николаевич ол Малайсынага Малайсына тугугар бир бите оролу меха онун эми сертон болбута онун бегини берип бит учтоо бутыр онун эми беги сүгүрүп бит бит онун таханан болла Хабаровскага фестивальга бу Сергей Потапов спектакли Тимир Басса деген эми бу Москва кенттен онун бар буттар артисттер бит Хабаровскага он на фестивале как тут тут Тимир Басани спектакль на. Он на хирде он лохам он на гастрол был да. Он на гавитте. Он тут хам спектакль этот на это как блин бегри режиссер был Сергей Потапов Островской Лескин. Он вот тут о Юрге пьеса там Турор Хаджар. Он на беги театр Гран Шуемит хотела мы ол он на Турор Хаджар спектакль. Он на тогда нам был он на он беги был на Андрей Саевич ты Нюргун Батур ден опера олили хижо, театр оперы и балета. Ол Нургун Баатыр операны бу республика 300 жылдарынан большой театр га премьера лыхта. Аксын Ялтыс күнү опера театры. Онтон бу хака театр га беги Сергей Потапов билген туру рахатчар. О юг ген аймен. Онтон үссе булаңы тын баалдар спектакльдер. Ону усуран хала халам тавут мунягар сүбелехам барам бидде жоң хергадер бит болот. Антон был мирный курак, как сорол габарар сорок тага викинче. Бу тока алтыню и бите гер мирный курак габарих тахпут спектакльдер бин кадыр. Он на мне там хочу горули бите. Олиген олс он ол линет нам бару кулади. Он на волда она карен кам пакёк катулым ревизор ден гугла имитун он на алампа олох жаберте ди. Аймилорын кадыр бит. Он на беге это классическая айнлары и джавардут. Руслан Игоревич, джаб, күн сарсын беге сахабыт сирегер ие күнін, онтон арасыйыға аға күнін билетер олы робот. Бу түгенден тұхынан көрәчілерге бу брахынығынан әғаддағын бағын ағын істегіз. Таха хабыт сирен иелерін, ағаларын беге хақа театрын коллектива, ететек істенлік әғаддалиевет. Ине ага ден олох онкула болар, джекерген ден онтон беги бу сударство бут, эми сүрүн күйе болар. Онан джекерген тулхадыйбат тутахтарын инелері ағалары. Бүкін үтінен ететігістіне ғар дилейбіт, дробиені бағара бут, онна джекерген әтенге болды. Деттон Руслан Игоревичка студия утерылжыты кәлбіктер барға мақтал, өсе дөлі ағат тарылақ болуын ұнынытын, беге кылғас тақта болға барабыд.